Helo, Frân Wen. O'n i'n clywed bod chi'n codi arian. Iwan Fo yma. Yn hoff atgof fi o theatr Frân Wen ydy'r tro cyntaf i rioed mynd yno. A'r brofiad gwaith am wsos tra o'n i'n astudio theatr yn Brifysgol Glyndŵr. A dwi'n cofio bod yn ofnadwy yn nerfus. Ond nes i gymaint o groeso. Ac oedd o le mor neis i ddod. Oedd o'n teimlo fy lle mor ofnadwy o saff i fod yn greadigol. Be mae gweithio yn Frân Wen yn olygu fi ydy bod yna theatr yn lleol sydd yn hybu creadigrwydd. A maen nhw hefyd yn meithrin artistiaid, a maen nhw'n meithrin bobl ifanc, dim jyst i ddatblygu sgiliau creadigol, ond i meithrin llesiant. A mae hynna mor bwysig yndi. Mae Frân Wen yn bodoli fel gymaint mwy na theatr sydd yn rhoi cynhyrchiadau mawr heriol yma. Mae'n bodoli fel cymuned. Ac yr unig gymuned o'i fath yn yr hardal ni. A hebddi fysa ni yn lot tlotach.